បាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនដែលមកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទបានសំភោះថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមធ្វើបទបង្ហាញមួយទាក់ទងជាមួយនឹងលុយកាក់ដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតែងតែជួបប្រទះទៅលើជីវភាពប្រចាំថ្ងៃស្តាប់ salary គឺនៅទីនេះគឺវាកំណត់ឲ្យយើងបួនពាន់បួយរយដុល្លារបន្ទាប់ពីប្រាក់ខែនេះខ្ញុំដកចំណាយបង់ផ្សេងៗមកហើយនឹងបូករួមជាមួយនឹងប្រាក់ដែលខ្ញុំសន្សំ400ដុល្លារគឺ2770ដុល្លារនៃនេះនៅទីនេះគឺខ្ញុំរើសយកនេះចុះបាទនៅក្នុងតារាងនេះមុននឹងលេងគឺខ្ញុំសូមបញ្ចូលនៅតារាងកត់ស្របការនៃមតិគឺមានបួនផ្នែកធំៗសម្រាប់នៅក្នុងការកត់ត្រាគឺទី1 គឺอินคัมមានថាគាត់រាល់ចំណូលទាំងអស់ដែលនៅក្នុងការលេងរបស់យើងនេះគឺមិនថាឡើយប្រាក់ខែយើងមិនថាឡើយគឺការចំណូលបានពី real estate ឬក៏ទិញភាគហ៊ុនអីផ្សេងៗនេះគឺមុននឹងយើងចាប់ដើមលេងហើយមួយទៀតគឺតារាង asset មានថាគឺជាតារាងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងមិនថាទ្រព្យហ្នឹងគឺជាយើងចេញភាគហ៊ុនឬក៏យើងបានមកពីការបង្កើត business អីមួយទេគឺជាងកាត់នៅទ្រព្យសម្បត្តិ liability នេះគឺសំដៅទៅលើបំណុលតម្លៃទាំងអស់នេះគឺជាតម្លៃដែលយើងខ្ចីគេការចំណូលមានថា expense របស់យើងទីនេះគឺយើងមានតែមួយទេគឺបានមកពីប្រាក់ខែយើងមួយអញ្ចឹងមានថាបើសិនជាយើងមានអចលនទ្រព្យយើងមាន business យើងមានអីផ្សេងៗទៀតវានឹងបូកបន្ថែមមួយទៀតអញ្ចឹងមានថាទីនេះឥឡូវគឺចាប់ដើមគឺយើងមានតែប្រាក់ខែហើយនឹងចំណាយ expense expense នេះគឺវាសរុបទាំងអស់នេះឃើញប៉ុណ្ណេះហើយវាដកមកឃើញប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹង 600 សំខាន់គឺ4600ដុល្លារយើងដកការចំណាយរបស់យើង 2930 គឺស្មើនឹង 100 อันนี้คือจํานวนประจําខែอันนี้จํานวนประจําខែអញ្ចឹងបើសិនជាដល់ប្រាក់ខែគឺខ្ញុំបើកមកគឺខ្ញុំត្រូវដកចំណាយភ្លាមអញ្ចឹងគឺយើងនៅសល់តែប៉ុណ្ណេះទេក្នុងមួយខែយើងនៅសល់បានប៉ុណ្ណេះតែយើងយកប្រាក់ហ្នឹងមកសន្សំទុកដោយមិនបានទិញអីផ្សេងៗទៀតឬក៏យ៉ាងម៉េចបើសិនជាយើងអត់មានការវិនិយោគអីផ្សេងៗទេយើងគិតតែពីសន្សំសន្សំមានថាហ្គេមនេះក៏យើងអត់មានអ៊ីនខាមទេ passive income គឺត្រូវតែខ្ពស់ជាង expense total expense គឺ2930ដុល្លារនេះគឺជា system គេកំណត់ឲ្យអញ្ចឹងមិនថាគេឲ្យយើងលេងឲ្យបានច្រើនជាង2930ដុល្លារនេះដល់ចំណុចនេះទើបយើងទទួលបានជ័យជំនះនៃការលេងហ្គេមនេះហើយវាគឺជាបទពិសោធន៍មួយដ៏ល្អសម្រាប់បងប្អូនចានណាទៅលើ ជីវិតនិងជីវភាពជាក់ស្ដែងខ្ញុំសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះនឹងអាចជួយឲ្យបងប្អូនមើលនិងយកចិត្តទុកដាក់និងយកវាទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃដើម្បីបានជាប្រយោជន៍តាមជំនាញតាមបទពិសោធន៍របស់បងប្អូនមានរៀងរៀងខ្លួនបាទសូមអរគុណឥឡូវយើងចាប់ដើមលេងទៅមកយើងរងចាំយូរតោះយើងចាប់ដើមជ្រើសយើងជំរើសនេះឲ្យមានការផ្លាប់ដូរទីទេ នេះគឺយើងចាប់ដើមគ្រប់បោះគ្រប់ប្រក្លាក់6ហើយថានេះគឺដល់ប្រាក់ខែគឺវាលោតចេញមកហើយប្រាក់ខែហ្នឹងវាបូកថែម1000 600ចិត្តអញ្ចឹងវាកើនឡើងប្រាក់របស់យើងអញ្ចឹងមានថាយើងបានថែមមួយខែមានថាយើងគ្រាន់ចាប់ដើមគឺយើងក្លុកមកយើងបានបើកប្រាក់ខែម្ដងហើយនៅទីនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តិចគឺយើងដើរដូចជាយើងអ្នកលេងសេះអញ្ចឹងមានថា ទម្លាក់គ្រាប់សេះដែលបងប៉ុនធ្លាប់លេងសេះដឹងហើយគឺយើងទម្លាក់គ្រាប់លក់បានប្រមាណគ្រាប់គឺយើងដើរប៉ុណ្ណឹងហើយនេះគឺជាសម្គាល់មានថារូបសេះរបស់យើងឬក៏ជាប្រហោះហ្នឹងគឺយើងទម្លាក់ហ្មងគឺយើងដើរប៉ុណ្ណឹងយើងប៉ះទៅលើអ្វីមួយគឺជារូបសញ្ញាហ្នឹងគឺមានលក្ខខណ្ឌសូកាតនេះប្រាប់ថាកន្លែងដែលយើងមកដល់ហ្នឹងគឺវាជាស្អីគេប្រាប់ឲ្យយើង ហើយនៅក្នុងមជ្ឈុំហ្នឹងគឺមានបើកប្រាក់ខែ3ដងនេះគឺបើកទី1 នេះបើកទី2 នេះគឺបើកអញ្ចឹងទីនេះមាន
ອອກາສປີສໍາລັບយើងជ្រើសរើសបើសិនជាយើងមានទឹកលុយចាប់ពី 5000 ឬក៏តិចជាងនេះគឺយើងអាចរើសជម្រើសតូចដើម្បីវាស័ក្តិសមទៅនឹងទឹកលុយរបស់យើងចាប់ពី 6000ឬក៏ច្រើនជាងនេះយើងអាចរើសជម្រើសធំក៏បានជម្រើសតូចក៏បានតោះឥឡូវខ្ញុំរើសយកតូចបាទហ្នឹងហើយមកដល់ថ្ងៃនេះគឺផ្ទះ 3 បន្ទប់ដេកពីរបន្ទប់ទឹកມັນមានមនុស្សរស់នៅ6ខែហើយហើយយើងបើសិនយើងទិញយកមានបង់លុយទេហើយវាអាចជាចំណូលយើងខែជា100ដុល្លារទៀតអញ្ចឹងមិនថាយើងទិញទៅបាទនៅក្នុងការទិញនេះគឺវាមានអាហ្វិចឬក៏ប៉ះពាល់ហ្នឹងទៅលើតារាង 3ដែលយើងកំពុងតែឃើញវាលោតព្រឹកព្រឹកនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់គឺ ជាងទិញទី1គឺនេះយើងបានទ្របរបស់យើងមានថាចូលលក្ខណៈទ្របរបស់យើងគឺរៀលស្ទេតទ្របសម្បត្តិរបស់យើងគឺផ្ទះ3បន្ទប់គេង2បន្ទប់ទឹកដែលមានតម្លៃ50,000 ដុល្លារហើយនេះគឺយើងខ្ចីមានថាធនាគារគេឲ្យយើងខ្ចីទាំងអស់ 50,000 ដុល្លារយើងបានចំណូលមួយខែ100,000 នេះគឺកាត់ចោលហើយអញ្ចឹងមានថាចំណូលរបស់យើងគឺកើនឡើងហើយមានថាបូកអីគេណាគឺបានប្រាក់ខែហើយយើងបានចំណូលពីផ្ទះ100ដុល្លារហើយនេះគឺយើងបូកកើនឡើង 100 គេណាការមុនបូក 4,600 ឬ 4,500 ដុល្លារដូច្នេះវាជាបំណុលល្អយើងគួរតែទិញវាតោះឥឡូវយើងបន្តទៀតហើយ passive income គឺយើងកើនឡើងគេណាយើងមានចំណូល100ដុល្លារអញ្ចឹងវាឡើងបន្តិចនៅពេលដែលវាឡើងមកដល់ពេញ គឺយើងទទួលបានចិត្តនេះហ្គេមនេះនៅក្នុងជីវិតជាក់ស្ដែងគឺយើងត្រូវថាធ្វើអញ្ចឹងហើយវាខុសវាខុសតែនៅក្នុងហ្គេមនេះតែជីវិតជាក់ស្ដែងយើងគឺវាផ្សាយចឹងហ្នឹងតោះឥឡូវយើងមកអេនយើងបោះគ្រាប់ទុកលាក់ទៀតយើងទទួលបានកូនមួយហើយនៅក្នុងទីនេះគឺកូនមួយយើងត្រូវចំណាយគាត់ 220 ដុល្លារនៅក្នុងមួយខែអញ្ចឹងវាត្រូវកាត់បញ្ចូលព្រោះអានេះគឺជាចំណាយប្រចាំខែរបស់យើងអញ្ចឹងវាត្រូវលោតនៅពេលយើងខ្ញុំចុច OK វានឹងលោតបញ្ចូលតារាង expand គឺថាការចំណាយទៅលើកូនមួយខែ220ទៀតអញ្ចឹងអាចចំណាយ total expand នេះវាកើនឡើងណា OK ចាំមើលបងប្អូនគ្នា OK នេះវាចាប់បានចូលមកនេះគឺវាកើនឡើងយើងបន្តទៀត បងចូលនេះខ្ញុំបានពីគ្រោះតែយើងបានពីស្បែកខែណាខ្ញុំបានបាត់ខែខាងលុយអេមួយមានន័យថាយើងបោះទីនេះមិញហ្នឹងគឺវាចំនៅកាតមួយនេះអញ្ចឹងយើងត្រូវចំកាតមួយនេះជាកាតពីនៃយើងត្រូវតែបង់ រាល់ការ expand របស់យើងទាំងអស់ដោយគ្មានការជម្រើសឲ្យយើងទេយើងត្រូវបង់ការចំណាយរបស់យើងក្នុងមួយខែហ្នឹងមានថាអ្នកបើ expand មួយខែយើងចំណាយប៉ុន្មានយើងអត់ចាំដល់ខែយើងបើប្រាក់ខែយើងបង់ទេគឺយើងត្រូវបង់គេពីនៃយើងគឺត្រូវបង់នៅការចំណាយហ្នឹងណាហើយយើងត្រូវម្លងពីរដងបើសិនជាយើងលេងគ្នា ច្រើនអ្នកយើងត្រូវម្លងមានថាគេវិលជុំមកជុំហើយដល់វេនយើងក៏យើងអត់ទាន់បានក្លុកលេងទៀតដែរគេថាវិលមកជុំទៀតដល់គេដើរមកជុំទៀតហើយដល់វេនយើងបានវេនសុទ្ធលេងចុះឥឡូវយើងចាប់ដើមទៅមកគេកាត់3,000រយចិត្តសិបដុល្លារអញ្ចឹងផេនេះដកហើយអញ្ចឹងតទៅទៀតនេះមានថាវាម្លង script ស្គ្រីបវិញយើងថាដល់វិញយើងតែម្ដងមួយតើគេគ្រប់ទៅទៀតថានេះដល់វិញយើងវិញហើយបើកទឹកខែណាខ្ញុំបើកទឹកខែយើងយកស្មលបាទកាតមួយនេះគឺជាកាតភិហ៊ុនហើយ ភិហ៊ុននេះគឺគ្រប់គ្រងទៅដោយអ្នកគ្រប់គ្រងវ័យក្មេងម្នាក់ហើយគាត់គ្រប់គ្នានោះគឺមានជំនឿចិត្តលើគាត់អាចធ្វើបានតម្លៃលក់នៅទីផ្សារ 20 ដុល្លារហើយតម្លៃដែលគេគិតទុកមុនវាអាចធ្លាក់ទាបបំផុត 10 ដុល្លារនិងខ្ពស់បំផុត 30 ដុល្លារ
chẳng cứ chụp hiệu hôm nay cứ nhập dưới cái lỗ và tôi cả tình biết dưới đó small và nấy cứ chỉ cắt bị hôn bỏ hàng lũ năm phép mới để lại để kê trông tốt cứ tiếp bằng phát trăm lá nâng không phát sai sắp là chẳng biết lẽ mà đó trăm lá mình tha cũng đặt đại kê kết thả vì chứ ở cả lẽ cho mua được tiếp thì chứ nên kết thả dược tình tục việc là tới trăm rồi xe đi phong trăm rồi nhé นี่มันถ้ายิงเป็นปีปอนด์บาร์เรียลขาดคมขาดฉะนั้นคมฉะนั้นยังต้อนดังเลยในเปย์เดี๋ยวยิงลุ่มไปเชิญเวียบันยิงดังทางวิเชียร์ตรอกฉะนั้นยังกระทบขาดต่อเท่าที่บอกเลยบอกเลยบอกเลยบอกเลย บ่าจมพูการนี้เตะตรงชิมวยหนังการลุ่มเตะใบบรรจุเกณฑ์ปีบรรจุตักเตะนี้คือทางวิมินลักษณะสุดสะอาดนะคือให้บริษัทจะยังเต้นยังเต้นเตยบางเลยคือพรำปอนด์ละมวยแข้งยังจะไหนบานมารอย60 ดอลลาร์ปีปีเตะมวยหนังยังเธอการเต้นยังเต้น dương miền công thiệt hà chẳng vì môn dương miền mình nhẹ lấy dương miền nhẹ thiết cái pì nhẹ để khi cầm nắm áo miền thợ bay nhẹ thì nhẹ lấy dương dương bàn pì dài chào mừng hoa thiệt các bạn đang chơi cái sáng chúng ta đã thiết cực đồng đồng lấy dương cái small là đáng cứ thì mùi này cứ thì nó cứ ghi cạp cái hồn một chút đọc lá là một phút xăm xăm lá chẳng như ta vì ca đo đồng lại của chẳng như ở từ cả tình như thế à. Bạn baby mới thiết hát thì muốn quay lại mới thiết bày làm bác lấy dân tin chắc sẽ lôi dân lên sau trả đã hay bây giờ lại xong rồi tin biết trầm rồi đấy trầm phong thật thiết này thế small thế phía hồn đọc lá lại tiếp một phút ăn entertainment khăn mấy cái trời thiết hái phê này spare đó hay lô phi đồ giống như mình chụp được thế rồi tôi bỏng lùi kì hay chạy giống ớt group lùi hay như tôi chạy tình yêu kì thêm phi bọn thiết hay một khai tôi bỏng cái này kì phi rồi là một hai việc chẳng như tôi thích chạy và ní khi chạy tình yêu kì mình thay bầm nói với ớt lò đấy ní cứ mình hả như chạy kì phi bọn này giống như nơi xây ní cư dân cất nơi cái nông tràng phi cư tràng bùm nol nên tha bùm nol này luôn nhưng xây cái bì bòn nhưng bằng cái một khác cứ bì rồi là vì cất sọc chỗ expand dương này expand chắc mà thấy dương bằng bạc khai máu dương mình chúng mỗi tập đi reset bằng bạc khai thì chúng mình thử độ cho nãy nhưng chúng một khai dương so bàn thân bài rồi 20 là thì bộ bằng bạc khai máu dương thử bằng thì bằng bạc khai thử bằng thì chắc mình sẽ dùng được bằng cái lực khác như dùng mình hát đi chủ đơn từ một cái thì small ok open for you entertainment cứ việc riêng sẽ cho thị trắng càng như nó
Nhưng tên như tục là nữa. Mà rồi thì đó. Thích bạn. Làm nữa. Đường này mới tha cho phía tiến cứ đọc phía rồi này trạng chừng nấu bao giờ mình chẳng biết mà nàng buôn nói chật mình chẳng này cho chẳng nhận bọc phía gọp đường phía gọp đường và buôn bọc đường đường này cái tình phía phát mạnh thế thái lấy buôn mơ trăm phòn là không mua gì nít thay dọa miên thế vậy khi nhé mà cái cao bị dương tôi sắp đặt phó ở dương miên ở cả tràn sẹp dương và lươn này cả và vào lúc lúc lại dương như mẹ cả bác lươi bác ấy nắng với bàn lươn hay dương mẹ cả lo lo tràn thì cứ tình loại phía hôn bao dương này trong bài thì for you đây tùm lại thì xa với lá ngon phê lá hơi tùm lại estimate với pram lá đó đó xa xúc là mình chẳng dương miên pram rô xe ta dương tùm mưu pram rô xe bao giờ ngon thì for you nè pram rô xe dương tên cả muốn đọc là mình thấy là với lá ngon phê lá chẳng dương lụa vì thế phụ lưu dương thịt đá dương thử ca viên dụng em xem xe thịt mình chẳng dương lụa lụa viên đang ọ tầm đó xe chúng ta bắt hả nhỉ hay vì tức lối với cả người ta dương lũ ở nít người ta dương ban lối sốt dương châu được lại lối sốt với ông mình thấy cắt cắt ra ấy xem xem gì mà bắt đầu sáng đầu tiên ông dương phê rất free tram okay. Small chân thế tram là chân là tên thế tôi tục đôi bình dục đi ít xem bảy phê tram hết rồi lấy yên cất tham mà mượn làm buồn phón nhưng cất tham với ai nhưng lên thông đâu chứ nè bây giờ cả yên lên thông lụ cứ mấy cái lụ thế à bày tục đề bị tục tập nhé cốt lên thông rai phút xin như chúng ta lụ tùm lại tùm lại lụ tùm phần mơn trăm phón rồi lá dương bằng tùm phần phón mà khai yên chân ạ nhưng chân ổ bằng bay rồi đây chính là đôi dương nguyên tục hóa cho những tình thế đâm bay bằng cả ơn chừng nấu của dương này tỏ nhưng chăm bữa tao viên này đẹp luôn đó này cứ dương tình tia thì cái này phần mềm trăm phần nhé hơi dương chụp biệt thì này kia kế cứ phần mùi mơn phần bảy phần đây mà tôi bị dương bằng phần mềm mà nhé hay nít trên ô giống bạn một hai bây rồi bị thảm thiệt giống trên ô như càng láng như cắt nó như so riêng trả đài nhé hay nít như càng láng thiệt kì nhé đầu thiệt tạm còn sợt à thế chúng nó vào đi lúc bao giờ ok for you nhé để sao tìm sao lang thôi ở lại phía hôn nick can lang này hàng lũ ở tham pet mình chẳng từ lại viết lang không ngày nick cứ sai sắp là hơi từ lại tiếp bảo viết pram lắc cùng phát sai sắp nên thay lang đòi cầm pù là hơi chẳng dương biên pram rồi xe này không đầy vào chứ đi pram rồi xe đại dương tên muốn cứ pram là nó trong một xe là vì là nó sai sâm trong cái chân ảnh sam sắp pram phía rồi sam sắp pram là giống như lũ thông ọt mỏ đồng bầy
cái vụ từ lại những vận mình làng thì thế mà đấy vì làng làng thì tôi chân lúa thế mà giờ lùi từ viên dụ với xây thiệt lúc bản những việc bật ấy mà sao ta mà rồi xe này thế không đã thiết bật lưới và đi mình thà kể từ cá tính bà nơi bên ấy cứ miền nhà kể từ cá tính ở tia bay bẩn tục kế miền pi bẩn tục tật hai kê ba này giấy thà kế nâng tên dương nơi không đồng lại đọc mùi mơ đều là xâm đập tia ấy bà xin chỉ dương tính nhẹ để kê thời ca tính nóng kê miền lôi nơi không đầy xâm đập bò dương hai dương trơ tai bò đạch từ lừa bầm nò rồi co ca cầm chay vì tình ý kia đại tẹt phong thì mua nằng ở đại dương bàn lũ ở kia nằng ở rủi ro hơi dương nằng mình bàn từ tua paul ở quay pika chua rồi co ca ở đặt nick xây xây từ lừa ở đại dương bàn lũ nằng ở kia to thì hơi được này kia mình tha chia chấm rơi lo mẹ ở dương từ ca lũ chấn đánh hơi được chứ nhưng nâng thua cá lũ về chắc dương miên bay bẩn tục tất bay bẩn tục kế vì bẩn tục tất ní miên đo từ bì hơi nhưng kết tha nhưng lũ nơi khăn nông đồng lại mùi ní ta thấy không ok nó bị bật ní hơi bị bật chùm nâu với chăm khai bỏ dương muối ní cô bị bắt ái mà hơi là ní cá bông tình kia mà hai trăm mười nó có bắt đá tái kia hơi lang chìm nô bao dương này đại dương lùi nó không bay đi khoảng nơi không tình kia bao dương còn bao dương khi bị cả lần trước là ní bờ xin chỉ dương chọn lụt tiếp là dương chấp làm lụt tiếp bản ok dương lụt bắt đầu tiếp nên hai dương lụt tầng pi tầng đồ hai ní bên thang chúng lũ hái dân phát thì kia hái dương nơi trần đánh tiệt khi nè và dương trần đánh tiệt là dương tình muốn như dương xây lưới trần kia hái dương băng lưới trần kia hái dương nơi sau lưới trần đánh mà khai bay rồi hai bị to bị dương lũ hái dương phát nơi ca băng trần kia hái dương trần đánh ban buồn man bị bòn thì chắc dương lũ thì phép ok lấy à to dương à hái tí bà thấy các bạn tức lôi chà nhé đảm bảo dương viên dục và to thiệt ta in kham của dương có bị to cho dương gì hả hai nick cứ từ xa thì dương lên ai in trong ngập cả nick cả tên lụa cứ dương mẹ hình ta bật thân chỉ dương lên khi chán trong bật thân chia dương cất tài lũ vô lôi chiến có cả này cả bao dương có viên tịch đài tại sao viên kia là hỗ trên các cái chiến môn dương người ta bàn bà nó đã trở nên như dương cái lũ nó không đọc mớn bà tu kèm cái miếng sam sụp tú cái lũ để xa thế bị hôn này ca cho hôn kia chỉ mũi khi mà chả nó cứ chán thì pe đến chân tới kê ắt rơi rơi cái này cái chân lũ phi hôn cái ao dưỡng bằng pi mơ này là hơi mặc hai bên mình chỉ nô mặc quan của mũi rồi thì nét nhưng cái tha vì lỏ chỉ bị xin lỏ thành vía ok bị trộn một bên nhá trong cái can làm khẳng thì xa chỉ nô đó nick cứ chỉ nô mặc quan của mũi rồi là nhưng tính nhé nó trộn sang bắt bao nhiêu này hình ra dân tính đọc mờn thì này kia ao dân xây bằng bảy mờn nhé chẳng dân mà khá dân như chỉ nấu một con của mùi rồi là ok bây giờ trộp đó thôi for sale
chân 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 thay lưu dương trả nó dương viên dục thơ đập bây giờ dương bàn nè chùm nối mò bà thái em này kia hai thật passive income nắng và passive income cứ chơi chùm nối đây mình men chỉ cả phương cá bỏ chương thì mình chắc người ta một bọn của mùi rối bộ buồn rồi thiết mình ta việc bị bọn kia nè cứ chơi chùm nối đây mình dương mình bàn thật phương cá nghe nắng dương trả lưới áo từ phương cá dương nghiệp tình hơi dương đã chua đến ấy chẳng hạn passive income chẳng đồng bây bằng cáo là nó hồi chắc đo cô đại nâng dưỡng bài được chơi cho mình ca thêm này bây thông thiết để xa lưu dưỡng trả anh hỡi ní một plate đá địch nghĩa cứ đọc mới những bao pin mới anh ấy việc lấy chừng muốn cứ dùng trên hộp ăn phòng bảy rồi nó không khai cả muốn dùng tình được nghĩa là lấy được nghĩa nhưng ban là buồn rồi ok tình càng làm việc hết và đi một tình mình khi anh ấy có cho thằng tro chụp nổ bao nhiêu để dùng chua trong khai một mình anh ấy cứ dùng tình và những người kia chạy ok xong tô gặp muốn những tên tiếp chính năng cư ta bằng bảy mới nhưng xe này kia bằng mùi mơn nên tên đọc mới chạy này kia bảy mơn thế anh ấy khi chưa bằng nó lo để gặp ra như này thế bật lưới thầy phong thiết hả hay nói tiên ít được ta thì dược được thuộc chám vì mình bày đoàn hả nè bày đoàn hả trong mùi thiết ít kia ở mình bà châu đi vì lệ khám thích đau dưỡng hả đã bày đi bà có sao mà cầu nữa. Khi ta ca tên dịch hai gầm tay dọn miền đế ca nắng và tình tiết thống xa lưu dân tráng ok anh ấy khi lưu hỏi bây cái phim thất cái lưu lại và mới như thật bọn muốn bùn bùn bón hai dân trình anh mà khác bây rồi ok tên nguyên nít mà lưu hỏi thì trang trọc bao dưới một cái trên ổ bán bay rối nhưng tên là anh phần mớn nhưng xây dựng này kia mà những bằng bán khác nhưng xây dựng này kia thay vào mùi mơ mà còn thì chúng nó lò dẫn passive income những càng làng cái này anh ấy bị bón giữa bay bón mà rồi cái này passive income ấy xin đáy tên lươn chúng nó đã dừng giữa bốc đồ là bật khai thể tại income ni đọc expand ni kia đọc bộ cho thằng phát hạ và cái thông thế nè cái chiếc cả o plate for sale nè cái lúc mà pay pi mơn cái dương thật bóng buồn mơn mà khai dương trần anh mà bọn bầm bà rồi cứ dừng thế tình ok passing income những càng lăng khu chẳng như tụi bạn chơi này đi game đi hết ní cứ thay tiết anh ấy kêu mình bắt bỏ đấy do mình chơi mình chụp bẹp bằng cà bạ thế rồi sao lôi dương miến mình hiện tình cho nó đại phải pi mới hay lôi ní khi mình ha thì khi ao cháy còn một tay chia trọc lõ miền tha vì ở miền tây bằng cả cái thì bản thân chỉ lôi dương ở cực tây dương thì chạy trên thành địa kia
miền này thay dương thừa bằng cáp ra ở thành kia, bao màn phía rồi màn phía rồi để châu nó không long lâu này, thì dương thừa lọp vô môn này, lâu pi pi pòn này, bằng một hai pi rồi nhé. Tại này để sai dương ở cục miền lôi miền lật phịp thấy nhưng miền ở cả cho cha cho mũi khang kế. Hay một đo tìm chọc ní nhưng có số mọc côn và bục mai bọc hôn để tam đàn tụt nà video này đo chọc hơi ở quay đài bóng ôn từ ở khả năng tài chứng ngọt hết ấy ban chỉ nè miên chế tài miên miên thay xa ấy mình bắt có ta miên để ca sống xong như thế nhưng chẳng là hai game ní cứ chứ lộ phần trang ở bóng ôn bị phía nâng cất ta ta vừa mấy tầm bấy chứ nhà game ta vừa mấy tầm bấy phó chùm đánh ở dưới nhưng chẳng vì miên có ta nó không tin thì tầng ọt tầng chùm nâu tầng chùm nai tầng bùm nol tầng trọc tầng chay tầng ý kia nó vì miên tầng ọt ta bật sân chì dương mình prom khi nền dốc ta lơ trọc sầm mặt nâng tầng ọt nâng thế dương cất ta bị bạc khai đài chùm nâu màu mà bọn chiêng ní hai dương răng ruột chỉ mùi nâng bùm nol bằng tích tôi để dương tên vô mò lòng bò ca dương tên bà tia dương màu ấy dương bòn là hốt bì chăm khai dương bạc bạc khai dương bòn bạc bạc khai dương bòn cứ dương mình miên là tập hiếp tập tên ở vậy là khai khai thưa ở trường tập dương bà xa bàn như thế vì thế này dương miên tập bà nâng xông bòn bòn khăn tay dương phải thông chụp bùa rõ mà hốt khó chụp bòn